Apo kito ka sawah suak? Tu jo deh, aku. Aku ka maju, busuk kan deh, Mak. Ha, kini ko tontu dek. Ha, kini tontu. Lamo sakik ko lai bintang dek. Ai, ambo lah mamak kamanakan duo. Mak dek nyo sen wah. Ha, yo, tu lai samangek wah, yo, itu. Lai dek. Kok ka batato banyak ah. Kok ka mangapo leh. Kok ka ompek kali masuak panjaro die. Ampang tu lukan tu dak kompang tadi. Wah. Awak lah tu kompang tu, yo. Kok tonang lah, Mak. Ha, yo. Ini lah, Mak, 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 tadi tempat bon ni, bubuak tibo ni. Ha, awak kena pun ni. Nanti lu dari limbo lu. Lalu. Lo. Ado nak urusannyo Johan Jang. Ang kamanakan dek Mak Lelo, dek urusannyo Lelo. Etong kito potang apo? Potang barandam den siko, lah bakubua den siko, sainggo lah lari den. Woi, mamak lah jadi gagiak. Eh, lari mah. Hah? Tu apo? Iyo, apo, apo? Apo, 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 apo? Ado nan takuik jo kamanakan Tok Keledar, ah? Eh, dia jangan makan. Nak kalua dari penjaro. Iko, Pak. Kali mana kalua dari penjaro dia? Nak kali peminum, langsung lah. Masuk kali. Mampu dah kali. Eh, mamak lo pi lah. Awak dah apa-apa. Ah, kito lelo. Kito kamanakan. Batigo, batigo. Ah, bapo? Batigo siko. Ha. Oi, jan bacokak kalian! Dak bisa manyalasaikan masalah, dak ado kapalo. Jan bacokak manyalasaikan masalah tu. Oi! Oi, kapupuang! Bacokak kalian! Manyalasaikan masalah ko dak amuah model tu doh. Salasaian jo kapalo dingin. Bacokak kalian! Yo, kateh lah Malin, ah, ko yo tu salasai ni, dia darek tanah. Ayo, darek, darek lah. Darek tanah. Ada itu lah, lo. Ha. Kito nak buek kamanakan bagak-bagak, labiah baiak di darek kito salasai. Kalau siko dak salasai, dak bakubua siko dak. Ah, itu kan. Nampak-nampak, damai dak ka ado doh ko. Ayo, Mak. Kalau dak dibuek kusuik tu dak ka mungkin ka salasai. Ayo. Ah, cuma baitu mah. Lemu nan mamak agiah sari ni, ha, di siko dipaguno ko. Ah, jadi. Lah. Jadi. Beko wah. Asa maju, Mak. Maju mah. Jadi dak ka ado ambek dah. Ah. Yang pijak sado. Ah, iya, ah. Tu lai ko lah. Ko balakang kan lah pun. Ah, cuma ciek batawek mamaknyo. Nyo agak pandeka lo deh, kamanakan agak pandeka, ah, tolong dijago kasalamatan apo kamanakan. Ah, tu nan ka dijago ni. Ah, sabab itu dek ka pagunoan. Ah, lah, kena pikir di, tolong jago, Tek. Ah, kan. Ah, kini itu. Banyak mamak agiah lemu kan. Ko lemu untuak bisa guno di tigo hari ampek hari ko bisa je ko. Untuak nangan ko nak ka Lelo di balakang nyo. Alah, sakatuntek batolu, tek pamatang apo tak mandapek tu bini-bini teko. Wah! Ha, suruh. Ha, kan? Ha, bicara! Ah, bitu makan. Ah, apo dia, Mak? Kalau coliak pedoman wak lah, galeador ko yo. Jadi, apo nampak ni yo, ka manjadi-jadi nampak dak ka usai-usai deh kalau dak bakalebuik dulu. Eh, pantang urang awak dia, Mak. Kok kan pakai tukang pukul bagai ya? Ado lawan? Ayo, betul. Ah, orang kau diri ke, Mak? Tidak, kalau mamak tidak lah, cuma aku nakan kau maju. Iyo, kau nakan kau maju. Cuma lai umua baturun lah. Apo sangenek yo lah kamanakan turun ka. Ado bagai dia. Kan iyo lah, Wan. Akan den patah ompek ka patah limo. Ah, tasarah ni nakan lah, pokok yo basalamak ni bitu lah. Ah, jadi. Nan kini dak bitu lah. Malakang lah nakan mari. Mua je lah, mua baco mua. Ah, jadi, Mak. Mano kan? Ah, jadi, Mak. Alah, iyo. Fokus saya mua. Ah, jadi, Mak. Ah, tunggu mamak umua. Jadi, Mak. Salintawa, salintawuang. Ha, salintawa, salintawuang. Bauma kaki bukik. Bauma di kaki bukik. Sakin ditawa, sakin gombuang. Samakin ditawa, samakin gombuang. Sakin ubek, sakin sakik. Samakin ubek, samakin sakik. Wataku, wataka. Wataku, wataka. Mangaji di bawah togok. Mangaji di bawah togok. Dek batu ndak baa. Dek batu ndak baa. Dek bosi ndak tolok. Dek bosi ndak tolok. Ah, cuman kan, tu labiah lai muamak lah bagian tadi. Cuma kan dipaliaro dek nakan ni. Ayo, nan manakan bono ni paliaro, alam tarakai buah pitulo ni. Nan tigo sarangkai ciek nan biso, ah, tu nan paralu bana kan. Ah, jadi, Mak. Jadi, lah. Jadi, jadi. Ayo, ka manjadi-jadi, Mbak, awan. Kalau idak, mamak bantu balakang, wah. Ah, jadi. Ah, manakan lai tanago kuok, eh. Kah? Yo, kuok patapak tak, eh. Ah, yo, itu. Kau manakan tu ledor ni. Dipandang, Mbak. Manakan dek lalu film penjago tadi nyak pangkelongan ni diadok nampakan. Ayo, togak lah bulu kuduak, ya. Yo, kau manakan tuak geledor nan paminum tuak ni. Iyo. Ah, jadi. Ah, tak ado urang baturun tadi. Ah, yo, Mak. Yo, Mak. Tagakkan. Ha, lagi lah dia.